Руководитель команды арбитр Батор Бабуев, боковой судья Эдуард Цыдыпов. Активность! Хорошо. Шатасмик после первого периода в пользу борца за синим углом, представляющий Янгинский район, Федерация спорта. Тренер Вячеслав Мудрунаев. Красный угол Владимир Базаров, представляет команду Республиканской спортивной школы олимпийского резерва, имеет первый юношеский разряд. Тренер Олег Базаров. Приглашаются борцы веса 65 килограмм.